Mandibhotise kubabukeli ekhaya, ndibambe ngazo zosibini ngosiphixesha nendlebe namehlo. Siziphaka zishushu uthini indaba siligumbi lezosasazo iSouls Creative Powerhouse nathi ke sipha ebhaye Mamboze PE. Iziphaka zishushu ezitshotshele entla kwindawo yaseWestville Icebo-kuhle eDwese Mambozana kwindawo yamabobosi bayagwayimba abahlali bakhona babeka idolo phantsi bathi bona bekhona besaphila bazawuhlala bewelwela amalungelo wabo. Kunamhlanje nje sibone Westville ingumsi wetayere abahlali nalowa engwashiyana ukutoyitoya betshezo mzabalazo kuthi ke into ethethekayo bagwayimbela izikhalazo nezithembiso ezimane ziziswa kubo ziziphathamandla nangabasemagunyeni kodwa ezo zithembiso zingena kweyasekhohlo ziphume kweyasekunene kukhalibhungane kungenzeki nani na. Thina ke singumzi we-iSouls Creative Powerhouse ukhona esimkhuphileyo waya kwindawo yesiganeko haya apho kufele khona ithole waya apho kuqhuma khona wasiphathela waza nazo ngeplate sawukwabelana ndizithatha intambo ndiziphose pha ebhaye Mamboze Gqeberha eWestville kanye. Thank you very much, Putimundisi Machaya. Reporting live, Uketina, Sisekbecha, a Port Elizabeth, Mambozi, a Westville, to be specific, next door to Kwatwesi. Apokuko Amabobosi Kona, it is more than 27 years, Amabobosi Alapa. People Abalapa have been toying, Bekankalaza, Eminyaka, Kuchiswa Ipasi, as Bakusenziwana Namshanje. Na Namshanje, Kebazali, is a Siskala, a senior, Baluela, Indoni is service delivery. Without wasting any time, sizawumema omnye womhlalo wethu aze asicacisele ukuba ola namhlanje okwanamhlanje kuqhankqalaza kohluke ngantoni kunoqhankqalaza abebanako ngaphambilini. Sibuyile ke kwakhona ePort Elizabeth eMambozi eGqeberha eWestville Cebo-kuhle kwaseDwesi to be specific kumabobosi ke athe ahlala more than 27 years. Abahlali ke balapha bayakhala bayaqhankqalaza bayatoyitoya babeka unyawo labo phansi kudala ke betoyitoya abahlali baseWestville kwiminyaka ephelileyo bakhalela into enye intoni iservice delivery which is housing engapha kwezinye. So without wasting any time siphethe usisi wethu apha ongumhlali uzakhetha sichubele ukuba namhlanje yohluke ngantoni itoyitoyi kwitoyitoyi abadla ngoba nazo. Sisi wami mandikubulise ndibulele ngokuba usiphe elithuba uze ukwazi uncokola nathi. Sisi wami ngicela ukubuza mani as we know iWestville kudala yakhalaza and bese sicimva thina into yakhona iyaresolusheka. Yintoni eyohlukileyo kule toyitoyi ninayo kwezi toyitoyi nidla ngoba nazo kudala niba nazo? Ndizibulisele kubaphulaphuli nababukeli benkqubo. Umahluko kulena is that abahlali ba-frustrated badiniwe as bawubona ukuthi konakaliswa izinto zabantu ingezizo ke injongo zabahlali konakaliswa izinto zabantu. I-27 years ayondwana because kukho abantu abakhulele apha now sebebadala still le Westville ayikabikho development kuyo. Uceba wethu ke uyizamile ke naye ukhawulelana ne-situation as babe sibane sikhala sisithi uceba wethu akasebenzi kodwa ke uceba wethu uzamile uzibonakalise ebahlalini into bangabana ukhala kunye nabahlali kuba kudala abahlali belindile. Abahlali bazama ke ulandela ii-procedures ekufuneka zilandeliwe ukubhalelana nabo aba basemagunyeni kusuppose bazo-athenda le nto yabahlali ba-adresse abahlali kodwa ke khange bahambe ngokwendlela ekufanelekileyo ukuba abahlali abayaziyo nabo because bayayazi into edibene nalapha eWestville iyazichukumisa inhliziyo zabanye kakhulu kuba ayondwana i-27 years kube ezinye indawo zidevelopa iWestville yona ibe ihleli sisephila ngezi-chemicals toilets kudala ikhona sikusuka kwii-toilets ezi zinemingxunyo ngoku silapha sifila like ingathi akukhathalwa kule metro ngoku ngokwendlela abenza ngayo abakhathali abasibonakalisa ukukhathala because abasikhathalele indlela abenza ngayo ngoku because ayondwana sifuna i-service delivery that's all ukuze iphele ukwenzeka le into yenzekayo ukuba kutshiswe iibhasi zikabheyi because iibhasi zikabheyi zezi ziphinda kwazona zinceda kwathina apha ekuhlaleni xa sinemingcwabo sinaloo nto leyo ziyasinceda kodwa ke intlungu yabahlali bathi bona ukuze basabele baqhunyiselwe litayari ukuze bazoba lapha benze le
into ekufanele uba bayayenza. Enkosi kakhulu sisi wami. Now ndifuna ukubuza ke ngoku in terms of provincial level okanye ke kwi-level zomeya. Ingaba umeya yena is aware ngalento yenzekayo apha eWestville because omeya bahlale betshintshwa. Ingaba is aware ngalento yenzekayo apha eWestville okanye nina nisathetha noceba yedwa because I believe into yaseWestville has been big for ixesha elide. Neemeya zangaphambili zazenza ngathi ziyathembisa. Le imeya ngoku inimamela njani compared kwezinye? Umeya is aware, uyayazi, wayinikela kwi-officials zakhe zakamasipalathi asebenzisana kuye nazo. Ngabo abo barhuqa inyawo ukuba into yaseWestville because suppose baya-update abahlali baseWestville each and every month how far is the progress of i-project le yaseWestville iqhubeke kanjani because abahlali badiniwe kukuma kudala. Bayenzile ke indima yoba abahlali babe ne-patience bakhe balinde bahambe according to le ndlela bona bafuna ngayo, but abahlali bafila like ingathi bayaba-undermine ngoku ngokwendlela abayenza ngalo because I can never go to the boardroom ufike zingekho ezi officials fanele bazikhona kwi-meeting, which means bayaba-undermine abahlali ngolo hlobo. Ibuhlungu kakhulu sisi wami lento leyo. So sisi wami, is it true that it is more than 27 years nilapha and nendawo ezisurrounding nina zabakhomva and zakhelwa kuqala? Kule nto babhuti wam bendithe akukhathalwa kule metro, ayisithi sodwa abakhalayo kodwa ke i-27 years of nothing ayondwana leyo. Ungafana ucinge nawe i-27 years okokoko buhlale bobosini busithini kungekho development, kungekho nentshukumo eyenzekayo. Kufika kwasa ezinye indawo ezifana nooMaqundu, iWestville ikule ndawo. Kwekukudala ngoko, you can imagine i-frustration abakuyo abahlali because kaloku ekugqibeleni abanye bebenkonde zalapha zibhubha zisweleke zingakhange zibe kanti zisendaweni ekufanelekileyo ukuba bakuzo. Yes. Yabuhlungu kakhulu. Sisiwami ke ngoku inyathelo lenu ningabahlali lithini? For instance mhlambi bani manyelwanga okanye abafikanga abantu bathunyelweyo ke ngumeya, lithini inyathelo lenu emva koku? Inyathelo lethu sizawuqhuba ngokohlobo siqhuba ngalo ngoku until baze bazosabela ebahlalini bave izikhalo zabahlali benze lento ifanelekileyo bayayenza kuba abahlali balwela amalungelo abo apha. Siyavota, siya kwii-elections even next year, bazawuza ngeemoto zakanokutsho apha bezosicela into bangabana masibavotele sithini ngamalungelo ethu la siwalwelayo. Ngoku ke mabenze ngokokufanelekileyo ebantwini, benze okulungileyo ebantwini. Akukhathalwa kule metro, ndiyaphinda nditsho akukhathalwa apha kule metro yethu. Ngokwavala sisi wami bendifuna nje utsho ukuba nina ningabahlali baseWestville yintoni lena niyikhalelayo? Bamamele nabantu eTVini, yintoni eniyifuna kurhulumente, yintoni lalekisha ngayo, zintoni izikhalazo zenu, zibekeni caca? Izikhalazo zethu sifuna ibhalk sewer yenziwe ngumasipala ngokufanelekileyo ngolu hlobo wayethembise ngalo uba uzayenza eziba umhlaba wayethe uzawenza ngowakhe. Sifuna izindlu bhuti wam, sifuna izindlu, sifuna ii-toilets, sifuna ii-toilets, sifuna yonke i-service delivery suppose bayayenza. It's overdue now iproject yethu, bekukudala indlela intoni ii-ambulance zingena kanzima apha kubane kuzokrwelwana naletha yethu akangeni. So sifuna yonke into ekufanele uba siyayifumana ngokwamalungelo ethu, i-service delivery yonke yaseWestville, izindlu, ii-toilets, i-infrastructure, yonke into ekufanele uba bayayenza bayenze according. Sidiniwe ngoku kulinda, ixesha lolinda sisenalo kulate ngoku. Mandibulele sisi wami kakhulu and wishing all the best when it comes to into eniyilwelayo apha eWestville. We've been watching and we've been seeing kudala nikhala, asinawuxoka urhulumente akahoyanga because kaloku more than 7 years yingxaki leyo. Masibulele mansisi, sithe nkosi kuni and all the best. Sibulele ke nakuthi because kwa nopresident lona wethu sesuka apha bezocampaigna, bekhampenela umbutho wabo bedlula, bayafuyika xa becampaigna kodwa when it comes to babazise inkonzo ebantwini can't come number eChina. Enkosi. Masibulele ke thina ke singumzi wakwa iSouls Entertainment. Injalo ke abantu baseWestville bayakhala kubhlungu into abahleli kuyo kudala behleli kuyo sebedikwe nakunyamezela ke rhulumente kuthethwa nawe. Without wasting any time, wava Dibambe ngazo zozibini kusibusiso kamkhwebi ngqo
kwindawo yesiganeko. Lo mhlali ke ebethetha naye umele ulutsha kule ndawo yesiganeko. Sawumane ke sithi cuncembe nazo indaba siniphathela amagqabantshintshi njengezithembiso nezinto ezawuthi zenzeke kule ndawo, ukubandakanya kwinto ye-development yale ndawo nokuqhubeko kwayo yonke le nto bayigwayimbelayo. Sawumane sibuya namagqabantshintshi. Ewe siphaka zishushu zinjalo indaba, singumzi we-eSouls Creative Powerhouse phaa ke Gqeberha. Siyafumaneka ke kumakhasi onxibelelwano ke ku-YouTube, ku-TikTok, ku-Instagram naku-Facebook. iSouls Creative Powerhouse, ndingumandisi wakaMatshaya kunye noSibusiso Mrhwebi, sithi enkosi.